Mama ke kopa le bapala ka ntle. Ebile Mzozo ke se castor oil mo. Yo, castor oil. Castor oil o tlile hantle ke khalo o tla bo mazimba di sweets ntho tse kaofela. Castor oil vele, castor oil. Mama ke batlo etsa. Kampane ke no inel absent salt yo. Maleng a feng inel absent salt. Wa hlanya inel absent salt di nwa ke batho ba baholo ba tsuwa matekwane ba nwa jwala. Bomzozo tjena ba dulang le makuleng. Mosina se ke le moholo. Moholo o na le motse kae? O na le motse kae? Ke na le 10. O na le 10 eng? 10 years. 10 years of what? 10 years fela since ke collect ke ne ke na le 1 no signal 10. Utlwa fe o tsebe rona re na le body 22 years of good surviving tse re tsoa tse re kenya di anxiety di baby tooth di khatho di value e monna tse re tsoa re ema robala fatshe re ya sekolong dipula di ne monna yo 22 years of good re phela re tshwa re tsoa O tla fela Mzozo ntho tse di buang o tla fela ntho tse di rutang ngwana 10 years of what 10 years yo Mzozo hle tsebe khale re phela re godla mo re survive di covid e ba re lahla ntse re le motse re phela fela 10 years khona o qala Mzozo okotso ntho tse di tsebang ke diphahlo matekwane ntho tsena kaofela ya mama kule mmala ko papa di ranta ntho ko go menyona ha o inkele hloho tsa ko etswa Yours dwalo drip is forever Taza ga re dula re besitse Look at my kicks, yeah, my kicks smell so fresh. Bow, bow. Look at my jeans, my jeans so fresh. Bow, fresh, yeah, better than fresh, man. Look at my t-shirt,